A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv yiem longx nyei fai? Hnamv daaih mbuo yietc zungv se yiem longx nyei orqc. Yie ganh yaac se yiem longx nyei oc. Mangc gaax hnoi mbuo gorngv taux deix ndo waac, zien hnamv fai se gorngv zeix mbuo nyei mienh, zeix mbuo nyei m'jangc dorn, mbuo nyei m'sieqv dorn nor, mbuo oix zuqc hnangv haaix nor? Mienh muoz-doic, ndo waac mbuo gorngv taux deix yiem hnaangx dieh nyanc hnaangx nyei diqv dien leiz orqc. Nor mbuo gorngv taux leiz naaic mv zeiz gorngv zoux liuz yaac dorngc haic, mv zeiz lorqc. Se benx ndo waac mbuo horpc zuqc zoux nyei fai maiv horpc zuqc zoux. Hnangv mbuo nyanc jienv hnaangx, mbuo maaih orqc-mbungv, maaih juv daaih yiem dieh hlen zuov jienv. Mbuo zoi orqc-mbungv njiec mingh nor, juv ziouc tiux daaih ndaam wuov zanc aqv. Se gorngv maaih i dauh nor, ninh mbuo haih ngaatc jaax. Naaiv benx gamh nziex nyei yaac benx maiv horpc zuqc zoux, weic zuqc juv naaic ninh laih hlopv nyei ga'naaiv. Liuz ninh nyei biei yaac haih ndutv nyei, haih biouh nyei. Da'faanh ninh mbuo tiux daaih caangv mbungv fai ninh mbuo tiux daaih nzaaux ga'naaiv orqc, yiem mbuo nyei hnaangx dieh ndiev lo haaix. Hnangv nor naaiv zoux bun mbuo nyanc deix yaac haiz mv orn. Mbuo maaih mbungv liouh jienv duqv gaengh zoi bun juv. Mbuo nyanc ziangx mbuo dorh mingh an ninh nyei hnaangx-korqv yaac duqv, dorh mingh zoi huaav biouv-ndiev fai haaix norm dorngx dongh waac leih go deix biauv, mv bun ninh tiux mingh tiux daaih. Liuz aeqv, mbung zuqc mbuo nyanc hnaangx nyei mienh orqc. Weic zuqc maaih deix mbuo nyei ndau yaac mbung, biauv yaac mbung, aengx maaih juv tiux daaih nor za'gengh mbung haic. Mbuo mangc mv buatc hnangv, mv baac gengh zien ninh gengh zengv mbung nyei nyuoqc. Hnangv naaic, mbuo ganh hoqc zoux mv deix jauv orqc. Mv zeiz nor, mbuo mienh jienh zoi mbungv, zoi orv, haaix nyungc mbuo haiz dangh liuz mbuo zoi bun juv tiux daaih caangv, tiux daaih ndaam. Naaiv nor, zuov duqv nor zuov jienv ndaangc gauh yaauc orqc. Mienh muoz-doic, hnangv naaic dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc oc. Aav dangh nzung dorng liuz mbuo daaux nqaang gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Mbuo nyei auv-joih mbuo ganh zuqc hnamv, zuqc hnamv zuqc goux, maiv duqv zoux bun ninh nzauh. Zuqc hnamv mangc gaax ninh nyei die maa ninh guangc jienv daaih, laengz daaih caux meih puix seix, meih gengh oix zuqc hnamv ninh. Auv-jueiv gox daaih zuqc hnamv fih hnangv, ndongc haaix aqc mangc, aqc mangc yaac gaax gaanv nyunh daaih. Buangh zuqc sieqv yaangh yaac zuqc guangc, maiv gorngv ninh nzueic. Maaih dungz la'nqoix mingh bueix, meih gengh oix zuqc goux longx jaa-dingh. Caux maaih dorn daaih nduov zuqc meih, siou zien meih gengh maaih mienh, gengh tov meih yaac oix zuqc guangc nqoi. Mbuo benx cai-doix mbuo zuqc lomh nzoih, oix zuqc dongh fiem. Mbuo cingx haih duqv kuh yiem, cingx daaih haih maaih njien-youh baengh orn. Mienh gorngv nduov mbuo, mbuo maiv zuqc muangx. nyienc nduov mbuo guangc, oix zoux bun mbuo doh naanc. Mbuo jomc zinh nyaanh, mbuo maanc maanc i dauh maanc zornc, maaih Ziouv Tin-Hungh zoux gorn, ninh nyei baengh orn oix beu jienv mbuo. Caux maaih dorn daaih nduov zuqc meih, siou zien meih gengh maaih mienh, gengh tov meih yaac oix zuqc guangc nqoi. Mbuo benx cai-doix mbuo zuqc lomh nzoih, oix zuqc dongh fiem. Mbuo cingx haih duqv kuh yiem, cingx daaih haih maaih njien-youh baengh orn. Mienh gorngv nduov mbuo, mbuo maiv zuqc muangx. Mienh nduov mbuo guangc, oix zoux bun mbuo doh naanc. Mbuo jomc zinh nyaanh, mbuo maanc maanc i dauh maanc zornc, maaih Ziouv Tin-Hungh zoux gorn, ninh nyei baengh orn oix beu jienv mbuo. Mienh muoz-doic, mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux, se gorngv mbuo zien hnamv mienh, fai se gorngv mv laanh mienh daaih benx mbuo nyei buonc hnangv mbuo gorngv nor, mbuo mienh gorngv benx mbuo nyei yiem yunh nor, mbuo mv zuqc ndongc wuov nyei kouv yaac duqv nyei oc. Se dorn houh saeng nyei ziangh hoc mbuo mv zuqc huaang huaang zaangh zaang nyei hnamv mienh fai gan jienv haaix dauh mingh. Mbuo zuqc zuov mangc, mangc longx, manc-manc mangc, weic zuqc mbuo huaang daaih nor nqa'haav hingv mbuo longc jienv mbuo mv haih guangc, mbuo yaac mv haih hnamv nzuonx, mbuo yaac mv haih korv-fiqv gorngv feix duqv yie zinh ndaangc mv dungx gaengh longc wuov dauh zeiz. Mbuo mv haih maaih naaiv nyungc hnyouv aqv. Mbuo maaih yaac zoux mv duqv. Meih zoux duqv yaac meih benx yietc dauh mv ziangh horngh nyei mienh. Meih nyei mengh dauh yaac waaic nzengc. Mienh yaac haih gorngv doqc meih. Mbuo oix zuqc zuov. Mbuo kungx hnamv gorngv oix lorz dauh daaih. Naaiv se mbuo daanh sin mienh nzengc jienh hnangv nor hnamv. Mbuo lorz daaih goux mbuo, lorz dauh daaih tengx mbuo, mbuo ziouc gaanv jienv huaang jienv lorz. Maaih deix se mv zeiz. Mbuo lorz daaih yaac za'gengh guangc ziangh hoc, lorz daaih caux jienv yiem yaac mv duqv hnoi baengh orn nyei. Hnangv naaic nor mbuo mv zuqc huaang. Mbuo jangx taux dorng jaa ziangh hoc mbuo mv zeiz jiuv a'nziaauc, mv zeiz hnangv mbuo maaiz lui-houx, maaiz heh, haaix nyungc daaih daaih longc haiz mv yaauc fai mv horpc hnyouv nor, mbuo guangc fai bun mienh aengx mingh lorz siang. Mv baac naaiv benx mbuo yietc liuz yietc seix oix zuqc puix taux daic nyei mienh. Hnangv naaic mbuo manc-manc dangh, zuov dangh longx deix. Maaih deix mbuo buatc ninh haaix jangx maaih hnyouv tengx meih. Se gorngv ninh maaih hnyouv bun meih nor, meih mv zuqc nzunc nzunc tov ninh, ninh ganh maaih hnyouv oix tengx meih. Haaix nyungc meih oix nyei, haaix nyungc buatc meih eix duqv zuqc, meih duqv daaih meih a'hneiv, meih njien-youh nor, ninh yaac fih hnangv nyei caux jienv meih a'hneiv. Haaix zanc ninh caux meih, ninh mv zuqc gamh nziex, ninh yaac mv zuqc kouv, weic zuqc ninh maaih hnyouv. Liuz nor ninh yaac maaih hnyouv oix tengx meih, mv zeiz kungx oix zuov jienv bun meih tengx ninh hnangv. Mbuo yaac mv haih gorngv, Aav, naaiv fiungc hnangv nor, ndongc naaiv nyei kouv, ziouc hungh ga'naaiv haaix nyungc yaac oix zuqc bun yie tengx ninh. Se gorngv mbuo mv gaengh dorng jaa nyei ziangh hoc, haaix nyungc mbuo oix zuqc tengx nzengc. Mv nyuoqc haaix dangh meih dorng jaa daaih ni, meih mv zeiz zuqc hiuv hnaangx bouh jienv mingh taux ninh nyei haaix baac ndiev mingh. Meih mv gaengh longc naaic meih zoux duqv nyei lorqc, weic zuqc mbuo mv gaengh juangc dorngx yiem. Mbuo kungx buatc ninh nzueic nyei, buatc ninh longx nyei, baac mv duqv ninh zunc mbuo, heuc mbuo zoux naaiv zoux wuov, mbuo zungv a'hneiv oix tiux jienv mingh zoux aqv. Mv baac se gorngv za'gengh longc daaih, meih hnamv daaih meih haih zoux duqv ndongc haaix lauh? Zoux duqv mbu'ziex hnoi, mbu'ziex hlaax, mbuo mv haih zanc-zanc jienh. Ndongc haaix jienh nyei mienh mbuo yaac maaih ziangh hoc kouv nyei. Se gorngv mienh ba'laqc lueic jiex ndaangc, haaix nyungc yaac maaih ganh zuqc liuc leiz nor, dongh mbuo siang nyei ziangh hoc, mv gaengh longc nyei ziangh hoc, meih longx-longx nyei corngh, longx-longx nyei hnamv gorngv zeiz nyei fai? Se gorngv mv zeiz nor, mbuo jaax-nziouv tuix ndaangc, jaax-nziouv leih nqoi gauh yaauc. Weic zuqc aav dangh mbuo longc jienv mbuo mv zeiz daan fu-sux ninh, aav dangh maaih gu'nguaaz daaih ni, gu'nguaaz ninh yaac mv liuc leiz, meih ganh oix zuqc zoux nzengc. Mbuo hnangv daaih nor maaih ziangh hoc zoux deix gong muonc ndongc naaic camv. Deix gong naaic ninh horpc zuqc zoux. Mbuo gengh maaih hnyouv nyei mienh, laanh oix zuqc maaih hnyouv korv-lienh laanh, laanh oix zuqc fu-sux laanh, mv zeiz kungx zuov jienv wuov laanh fu-sux yie. Fai mienh mv maaih hnyouv bun yie, mv baac yie longc nzengc qaqv zunc jienv mingh fu-sux mienh, naaiv yaac mv zeiz. Mbuo zuqc mangc longx. Mbuo maaih hnyouv laanh tengx laanh, mbuo yaac mv maaih hnyouv hanc mienh fai mueic jieqv dongh mienh maaih nyei. Mbuo yaac mv zuqc nzauh jienv yiem, mbuo yaac njien-youh nyei, mv gunv buatc mienh gauh guai mbuo, gauh henv mbuo, buatc ninh mbuo gauh henh mbuo, buatc ninh mbuo maaih ziangh hoc camv nyei, mbuo yaac mv zuqc nzauh. Ninh zoux nyei sic ninh yaac mv hoic mbuo, yaac mv hoic mbuo sin zaangc, yaac mv hoic mbuo hnamv camv, fai hoic mbuo nzauh. Mbuo yaac fih hnangv nyei. Haaix nyungc mbuo tengx duqv zuqc ninh, mbuo oix tengx. Da'faanh buatc ninh njien-youh, mbuo yaac mv korv-fiqv, mbuo yaac mv mueic jieqv, mbuo caux jienv ninh njien-youh. Mbuo zungv nzauh heix jienv maaih haaix nyungc dongh waac mbuo zoux mv taux hnangv. Buatc ninh gauh hiuv, gauh guai mbuo, fai gauh haih mbuo, mbuo yaac mv maaih hnyouv hanc taux naaiv diuc jauv. Mbuo a'hneiv nyei zoux, a'hneiv nyei buangv hnyouv buangv eix nyei zoux. Benx domh mienh nyei hnamv nor, mbuo mv zeiz kungx hnamv jienv njien-youh nyei sic, mbuo zuqc hnamv jienv gong zoux. Mienh zoux mbuo yaac zoux, fai mbuo zoux mienh yaac a'hneiv daaih tengx mbuo zoux. Naaiv se benx horpc zuqc zoux nyei jauv. Se gorngv mienh a'hneiv meih, meih yaac a'hneiv mienh, mbuo mv zeiz kungx zuov jienv mienh fu-sux meih hnangv. Meih kungx oix njien-youh baengh orn nyei kauv jienv zaux yiem, maaih laanh ndoqv jienv m'nqorngv fu-sux meih. Naaiv yaac mv zeiz zien hnamv. Se gorngv zien hnamv fai mbuo gengh maaih hnyouv caux mienh puix seix, mienh hnangv haaix nor zoux bun mbuo, mbuo yaac oix hnangv wuov nor zoux bun mienh. Nyungc baav mbuo ganh zungv oix zuqc samx, oix zuqc daav za'eix mangc gaax, hnangv haaix nor haih zoux bun ninh gauh heng deix naaiv, hnangv haaix nor zoux haaix nyungc weic haih tengx duqv zuqc mv laanh mienh. Mbuo maaih naaiv nyungc hnyouv. Naaiv nyungc hnyouv naaic mv zeiz daan yiem benx sieqv dorn houh saeng ziangh hoc mbuo haiz oix zoux hnangv. Taux mbuo za'gengh dorng jaa juangc jienv yiem lauh, mbuo naaiv diuc hnyouv ninh gunv zoux gunv camv. Hnamv mienh nyei hnyouv yaac gunv zoux gunv camv jienv mingh, ninh mv haih zoqc jienv njiec fai zaamv jienv njiec. Oix zuqc gunv zoux gunv nongh, gunv zoux gunv hiuv, weic zuqc mbuo juangc jienv dorngx yiem lauh oc, mbuo ziouc gauh bieqc hnyouv taux mienh hnamv nyei jauv. Yaac mv zeiz gorngv mbuo kungx bangc mienh tengx bun mbuo maaih njien-youh hnangv. Mbuo ganh yaac zuqc haih maaih njien-youh. Mv gunv mienh zoux haaix nyungc daaih, yie ganh maaih njien-youh. Mv zeiz hnangv jangx ga'naaiv nyouh nor, yietc dangh yaac mv maeqv, fai yietc dangh yaac mv leih doic yietc dangh. Mv zeiz gorngv mbuo ndoqc daaih mingh lorz, lorz daaih bun ninh mbienx mbuo. Mv baac mbuo ganh oix zuqc hiuv duqv gorngv, mbuo nyei njien-youh mv zeiz kungx yiem mienh daaih hnangv. Jienv jiex mbuo sienx Ziouv nyei mienh, mbuo nyei njien-youh oix zuqc yiem Ziouv daaih. Yiem Ziouv daaih liuz norm dauh mienh zoux haaix nyungc yaac baac, naaic se zorqv mv cuotv nyei njien-youh, weic zuqc nyei njien-youh yiem Ziouv daaih. Mbuo maaih ziangh hoc ndoqc, mv baac mbuo maaih ziangh hoc mbuo ganh yiem, mbuo yaac maaih baengh orn, maaih njien-youh, mv zeiz bangc mienh. Se gorngv mbuo bangc mienh hnangv nor, haaix zanc mienh mv yiem, mbuo ziouc haiz kouv. Haaix zanc mienh mv yiem, mbuo ziouc mv maaih baengh orn. Haaix zanc mienh mv ei nyei eix zoux, yie ziouc haiz mv buangv hnyouv. Yie maaih waac guaix mienh, maaih waac gorngv mienh. Naaiv se mbuo baamh mienh. Mbuo maaih hnyouv hnamv mienh, mbuo yaac mv zeiz gorngv zanc-zanc niouh jienv mv bungx guangc yietc dangh. Da'faanh mienh oix mingh haaix, mbuo oix zuqc haih bungx mienh mingh duqv nyei. Fai da'faanh yie oix mingh haaix, mienh mv duqv kungx caux yie mingh, yie yaac mv benx nyungc, yie ganh mingh duqv nyei. Maaih ziangh hoc mbuo oix caux mienh, maaih ziangh hoc mbuo ganh yiem. Naaiv se benx domh mienh nyei hnamv. Mbuo mv zoux fu'jueiv nyei sic. Fu'jueiv naaiv hnangv haaix nor? Yie oix mingh haaix, meih mv mingh fungx yie nor, yie butv qiex, ndopv ndau, fengx buoz-zaux, Zorqv ga'naaiv zoi naaiv zoi wuov, qongx qom nyei haeqv mienh. Maaih deix nyiemv nduov mienh, bun mienh hnyouv mau, naaiv se fu'jueiv nyei hnamv. Jauv ndongc haaix go, domh mienh gorngv mv dungx dorh cie mingh, mbuo yaac oix dorh cie mingh. Mbuo ganh i dauh mingh, aav dangh ndaamv-jauv buangh sic daaih, haaix dauh zuqc nzauh? Daaih mbuo nyei domh mienh zeiz nyei fai? Mv gunv meih hnangv haaix nor zoux, cuotv haaix nyungc sic yaac baac, dongh waac nzauh yaac guaax hnyouv meih se meih ganh nyei domh mienh. Mv gunv meih ndongc haaix mangc piex ninh, meih ndongc haaix nzorng ninh, meih ndongc haaix mv oix ninh, mv baac aav dangh meih maaih haaix nyungc sic daaih, biaux mv ndutv lorqc, domh mienh oix zuqc tengx meih liuc leiz. Weic naaiv mbuo za'gengh zien hnamv mienh fai mienh zien zien nyei hnamv mbuo naaic, ninh mbuo zuqc maaih domh mienh nyei hnyouv, mv zeiz zoux fu'jueiv nyei eix leiz. Heuc mingh haaix mv haih mingh nor butv qiex. Heuc maaiz haaix nyungc bun la'kuqv mv maaiz yaac butv qiex. Naaiv se fu'jueiv nyei hnyouv, fu'jueiv nyei eix leiz. Mbuo yaac haih gaamv duqv mbuox ndo waac mbuo nyei domh mienh, se gorngv mienh zien nyei maaih hnyouv bun meih, ninh mbuo yaac mv nyeiv mbuox mienh, yaac mv bingx muoz-doic fai domh mienh diex maac. Ninh mbuo yaac gaamv duqv gorngv, ninh mbuo mv zuqc bingx. Se gorngv mingh haaix ninh mbuo yaac bingx jienv, maiv doic ko lo, maiv doic bun mienh hiuv nor, mbuo zuqc hiuv aqv gorngv naaiv se mv zien aqv. Hnangv nor gorngv yaac mv zeiz gorngv mingh taux haaix oix zuqc huaang huaang zaang zaang nyei mbuox mienh gorngv, ov, m'dauh naaiv mv nyei gu'nguaaz mienh, ov, m'dauh naaiv dongh wuov haaix dauh haaix dauh wuov, yie mbuo gorngv jienv waac. Mbuo mv zeiz hnangv nor mingh taux haaix yaac la'guaih gorngv lorqc. Mv baac gorngv taux gorngv dongh wuov benx domh mienh nyei mienh, zingx dorngx horpc zuqc gorngv nyei waac mbuo gorngv. Mienh naaic mbuo yaac gorngv zaqc duqv nyei, weic zuqc mbuo benx domh mienh, mbuo mv zeiz zoux fu'jueiv nyei sic. Domh mienh muoz-doic hiuv taux mbuo nyei jauv, mbuo yaac mv dungx zoux haaix nyungc dorngc leiz, dorngc Ging-Sou fai dorngc mbuo ganh nyei sin zaangc, goux jienv mbuo ganh. Taux ziangh hoc mv dorngc haaix dauh nyei ziangh hoc, Ziouv ganh haih ceix fuqv bun mbuo. Hnangv naaic mbuo zuov taux dongh waac mbuo hnamv wuov dauh mienh fai mienh hnamv mbuo wuov dauh, dongh naaiv dauh se haih caux mbuo dongh diuc hnyouv, mv maaih dorngc fai mv maaih dorngc, ninh maaih hnyouv guangc bun meih. Ninh haih gorngv kuv waac nyei mienh, ninh yaac mv zeiz gorngv waaic nyei jauv hnangv. Haaix zanc yaac gorngv taux kouv nyei jauv se mv zeiz. Mbuo zuqc hiuv duqv gorngv mv laanh mienh gorngv nyei waac se mingh haaix bung ndau, ninh benx zuqc haaix nyungc mienh. Se gorngv mbuo haih zoux kuv mienh, mbuo haih zoux kuv doic, mbuo zoux nyei sic naaic haih yuoqc duqv mienh daaih taux mbuo nyei Ziouv. Ziex nzunc mienh nqemh mbuo nyei Tin-Hungh se mv zeiz haaix dauh zoux, laaix mbuo ganh zoux. Maaih deix benx mbuo nyei a'nziaauc doic, maaih deix benx mbuo gorngv waac nyei mienh, maaih deix benx ndo waac mbuo nyei fin-saeng, mbuo nyei gorx, mbuo nyei youz, fai mbuo nyei gouh, mbuo nyei muoc. Ninh mbuo weic haaix diuc mv haih daaih taux njoux en? Ndongc haaix zungv maaih nyungc nqenx ninh, nqaeqv ninh. Maaih deix mbuo gaav laaic zoux gorngv ninh mbuo hnyouv ngaengc. Gengh zien mbuo yaac zuqc bieqc hnyouv gorngv mv maaih Ziouv nyei mienh se zuqc buang jienv m'zing. Saadaan geh mienv oix zorqv ga'naaiv mbiorngz jienv mbuo nyei m'zing, bun mbuo m'zing zieqv mv duqv zien leiz, naaiv yaac zeiz nyei. Mv baac mbuo caux ninh zoux doic nyei ziangh hoc, nitv fatv jiex ninh nyei mienh se benx mbuo ganh. Ninh oix zuqc zieqv duqv Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc, bun ninh mangc duqv buatc Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc, liuz bun ninh haih oix gorngv mv dauh Ziouv wuov nyungc. Mbuo nyei maengc mbuo yuoqc ninh mbuo daaih, mv zuqc gorngv haaix nyungc waac camv. Maaih deix mienh eix leiz ngaengc, muonc, hnyopv, mv baac longc qaqv nyei heuc mienh daaih caux ninh mbuo juangc jauv, caux yie mbuo juangc jauv, caux yie mbuo sienx Ziouv. Mbuo gorngv deix waac naaic yuoqc mv duqv mienh daaih lorqc, weic zuqc ninh mbuo mv bieqc hnyouv mbuo mv dauh Ziouv. Ninh mbuo oix zuqc mangc mbuo hnangv haaix nor zoux, hnangv haaix nor ziangh. Ninh oix zuqc mangc gaax mbuo hnamv nyei jauv caux ninh fih hnangv nyei fai. Se gorngv mv fih hnangv se weic haaix diuc? Mv fih hnangv naaic bun cing gorngv mbuo oix zuqc gauh longx ninh mbuo. Mbuo oix zuqc gauh zingx ninh mbuo. Mbuo oix zuqc gauh haih hnamv ninh mbuo. Se gorngv ninh maaih camv dauh doic, ninh zungv oix zuqc zieqv duqv gorngv mbuo sienx Ziouv nyei mienh ganh nyungc, mv sienx Ziouv nyei mienh ganh nyungc. Ninh funx longx nyei jauv daaih daaih beiv mbuo zungv beiv mv duqv wuov nyungc. Mbuo nyei maengc za'gengh oix zuqc hnangv hlieqv maac nor baeng daaih. Maaih deix mbuo i hmuangv maaih dauh sienx jienv lauh haic aqv, mv baac maaih dauh zungv ndamx taux dangh leiz-baaix dorngh nyei gaengh ndaangc. Mbuo mv zeiz liemh zeih baeng ninh mbuo daaih, mbuo zuqc longc ziangh hoc lauh nyei. Mv baac meih longc haaix nyungc ziangh hoc yuoqc ninh mbuo daaih? Meih longc haaix nyungc eix leiz haih dorh duqv ninh mbuo daaih, zoux duqv ninh mbuo hnyouv mau, naaiv se benx longx jiex nyei jauv. Se gorngv mbuo zien-zien nyei maaih Ziouv nyei hnamv, mbuo yaac maaih domh mienh nyei hnamv, maaih mbuo benx lingh wuonh nyei domh mienh nyei hnamv nor, mbuo zoux nyei sic naaic ndongc haaix ninh zungv maaih diuc bun mienh haih zieqv duqv nyei. Mbuo mv dungx guaix mienh nzengc, mbuo yaac mv dungx daanh mienh. Mbuo kungx oix longc waac aapv bun mienh daaih caux mbuo sienx. Mienh mv bieqc hnyouv hnangv daaih nor haih sienx. Se gorngv meih aapv ninh jiex eix mv mingh, ninh oix zuqc caux meih sienx nor, ninh sienx daaih ninh yaac mv maaih gorn-ndoqv. Ninh sienx yaac sienx mv horpc, weic zuqc ninh mv gaengh bieqc hnyouv, mv baac ninh la'guaih ei jienv meih nyei waac zoux hnangv. Hnangv nor tengx mv zuqc ninh. Nqa'haav hingv mbuo ziouc haih maaih ziex nyungc la'nyauv nyei sic yiem jiu-baang fai yiem mbuo nyei biauv. Maaih deix mbuo gorngv mbuo sienx nyei mienh, mv baac mbuo zoux nyei sic aengx gauh ginc biv ninh mbuo nor, mbuo mv dungx hnamv gorngv haih baeng duqv ninh mbuo daaih caux mbuo bieqc mbuo nyei Ziouv. Ninh mbuo zungv mangc piex mbuo nyei Ziouv yaac mv a'hneiv mbuo mi'aqv. Hnangv naaic mbuo zien-zien nyei maaih kuv nziaaux doic, mbuo zuqc longx-longx nyei zoux mienh. Mbuo zuqc bangc Ziouv nyei cong-mengh, kaux Singx Lingh nyei qaqv bun mbuo haih zoux duqv horpc. Mv zeiz hnangv naaic nor, ziex nzunc laaix mbuo ganh guon fai dangv zuqc tin-dorngh nyei gaengh, mbuo ganh zungv mv bei. Mbuo zoux nyei nyungc-nyungc mbuo zuqc naaic Ziouv. Se gorngv mv zeiz, mbuo zuqc muangx. Mbuo zuqc hiuv duqv Ziouv nyei eix, Ziouv nyei hnamv se hnangv haaix nor. Mv zeiz mingh ei mbuo baamh mienh nyei eix. Se gorngv ei mbuo baamh mienh nor, aqc duqv zoux. Se gorngv mbuo maaih naaiv nyungc hnyouv, Ging-Sou yaac gorngv, se gorngv mbuo haaix dauh dongh waac sienx liuz Ziouv liuz maaih maengc, baeng yuoqc duqv nor, ninh gorngv, nqox maiv gaengh sienx mv baac weic zuqc ninh nyei auv sienx, Tin-Hungh ziouc oix zipv, ninh ziouc oix caux jienv mbuo sienx Ziouv. Haaix dauh haih zoux duqv naaiv nyungc auv, haaix dauh haih zoux duqv naaiv nyungc nqox, haaix dauh haih zoux duqv naaiv nyungc doic, haaix dauh haih zoux duqv naaiv nyungc domh mienh. Weic zuqc maaih deix domh mienh sienx, fu'jueiv mv sienx. Maaih deix fu'jueiv sienx, domh mienh mv sienx. Mbuo nzuonx mingh mbuo longc maanc leiz aapv domh mienh sienx, naaiv yaac hoic zuqc domh mienh. Fai mbuo longc domh mienh nyei maanc leiz aapv fu'jueiv caux mbuo sienx, naaiv yaac hoic zuqc fu'jueiv. Mbuo longc zoux auv nyei nqox, mbuo longc zoux auv nyei leiz fai zoux nqox nyei leiz aapv mienh. Mienh mv ei meih, naaiv meih yaac mv suei. Se gorngv mienh kungx ei meih hnangv, weic zuqc ninh mbuo jiex eix mv mingh la'guaih sienx, naaiv yaac tengx mv zuqc haaix nyungc ninh mbuo. Dieh hnoi mbuo gaav laaic zoux gorngv ninh mbuo benx sienx nyei mienh, mv baac buatc ninh mbuo zoux nyei sic hnangv sienx nyei mienh, mbuo aengx gorngv doqc ninh mbuo. Naaic ninh mbuo daaih dorngc mv sienx nyei mienh weic zuqc ninh mbuo mv bieqc hnyouv, ninh mbuo mv gaengh hiuv haaix nyungc. Hnangv naaic tov Ziouv tengx jienv mv dungx bun mbuo zoux ndo waac la'bieiv torngv mienh nyei jauv, mv dungx benx ndo waac laaix mbuo bun mienh nqemh Ziouv. Se gorngv mbuo lunx nyei ziangh hoc, mbuo maaih nyei a'nziaauc doic, mbuo caux ninh mbuo gorngv waac nyei mienh, ninh mbuo mv gaengh bieqc hnyouv, meih mv dungx yietc joux i joux heuc ninh caux meih juangc jauv. Meih gunv biux mengh Ziouv nyei hnamv, biux mengh Ziouv nyei en, biux mengh Ziouv nyei cing-nzengc. Ziouv ndongc haaix nyei longx, Ziouv ndongc haaix nyei hnamv mbuo, Ziouv ndongc haaix nyei hnamv ninh, bieqc hnyouv ninh, bun ninh manc-manc bieqc hnyouv. Mbuo mv heuc ninh sienx mv baac da'faanh ninh mangc liuz ninh gengh bieqc hnyouv, ninh gengh bieqc bouc nor, meih mv zuqc heuc yietc joux, ninh ganh tov sienx aqv. Ninh oix caux mbuo juangc Ziouv aqv. Mv baac maaih deix mbuo zoux nyei sic zoux bun mienh nqemh Ziouv zeiz nyei saah? Hnangv zinh ndaangc yie gorngv wuov dauh wuov, ninh gorngv ninh laengz ndortv deic nyuoqc weic zuqc ninh mv oix caux ninh nyei maa juangc tin-dorngh yiem. Naaiv muangx longx naaic za'gengh mun yaac gamh nziex haic nyei. Yiem deic nyuoqc se mv zeiz gorngv a'nziaauc nyei jauv. Mv zeiz gorngv yiem dangh baav hnangv, mbuo yietc liuz yiem. Weic naaiv nor, mbuo oix zuqc buatc gorngv lingh wuonh se benx jaaix haic nyei ga'naaiv. Mbuo zuqc tengx jienv baeng, tengx jienv yuoqc, mv baac mv dungx longc mienh nzorng nyei za'eix zoux. Mbuo zuqc longc Ziouv nyei hnamv, longc Ziouv nyei za'eix, manc-manc caux ninh zoux doic, manc-manc zoux bun ninh bungx hnyouv mbuo, bun ninh buatc gorngv mbuo maaih Ziouv nyei mienh ganh nyungc. Mv maaih Ziouv nyei mienh ninh ganh mangc duqv buatc nyei. Mbuo zuqc zoux bun ninh buatc gorngv mbuo mv nqemh ninh, mv gunv ninh mv hiuv duqv Ziouv. Ziouv yaac mv nqemh ninh, ninh mv hiuv duqv Ziouv, mv baac Ziouv hiuv duqv ninh. Ziouv buatc mbuo dauh dauh mienh se jaaix nyei. Ninh mv oix bun mbuo ziouc hnangv nor yiem liuz jiex mi'aqv. Ninh bun mbuo cuotv seix benx baamh mienh, bun cing gorngv ninh oix njoux mbuo nyei wuonh, weic zuqc wuonh se ninh ganh bun daaih. Mbuo tauv jienv gouv qiex yaac ninh bun mbuo daaih. Mbuo nyei sin zaangc ninh yaac bun mbuo daaih. Mbuo nyei domh mienh diex maac yaac ninh bun daaih. Hnangv naaic se gorngv ninh hnangv nor bun mbuo daaih, ninh oix bun mbuo benx duqv njoux nyei mienh, oix bun mbuo benx maaih maengc nyei mienh, oix bun mbuo benx ninh nyei naamh nyouz. Yiem naaiv seix mbuo maaih lamh hnamv, mbuo haih maaih qaqv borngz duqv hingh, mbuo zuqc buangh yietc zungv sic. Taux wuov seix mbuo yaac maaih dorngx dingc torqv, mbuo yaac maaih dorngx tengx mbuo nyei lingh wuonh. Mbuo nyei lingh wuonh mv zuqc nzauh gorngv oix zuqc maaih mienh fungx mbuo. Mbuo yaac mv zuqc nzauh gorngv oix zuqc mienh tengx mbuo jaax jouh. Mbuo yaac mv zuqc nzauh gorngv oix zuqc lorz mienh daaih ciou mbuo yiem deic nyuoqc cuotv daaih. Se gorngv mbuo za'gengh ndortv deic nyuoqc, mv maaih haaix dauh yiem naaiv lungh ndiev nyei haih ciou duqv mienh nyei lingh wuonh cuotv daaih. Ging-Sou gorngv duqv mengh haic. Deic nyuoqc naaic Ziouv gorngv ninh zeix daaih weic bun Saadaan yiem. Tin-dorngh naaic benx ninh zeix daaih bun ninh nyei mienh yiem. Haaix dauh haih njiec taux deic nyuoqc mingh ciou cuotv daaih? Mbuo ganh haih caux jienv ndortv hnangv, mbuo mv haih ciou mienh cuotv daaih. Mv maaih haaix dauh maaih leiz mingh liuz aengx daaux nqaang duqv. Mbuo jangx duqv Ging-Sou gorngv nyei wuov dauh butv-zoih mienh caux butv laaix wuov dauh Laa^saa^latv nyei orqc. Ninh mbuo i dauh zungv jiex seix mingh. Wuov dauh mienh jomc mienh caux Apc^laa^ham ong yiem jienv. Wuov dauh butv-zoih mienh yiem jienv deic nyuoqc. Ninh heuc Apc^laa^ham bun wuov dauh mingh lorz ninh. Apc^laa^ham gorngv, Mingh mv duqv. Meih caux yie naaic mbu'ndongx maaih domh zuonx, ndongc wuov nyei ndo, ndongc wuov nyei jangv nqaeqv jienv, mbuo mv haih mingh lorz doic. Heuc dorh deix wuom longc buoz-ndoqv coqv deix dien wuom daaih ndiepv ninh nyei jaang, weic zuqc ninh jaang nqaai. Mv baac wuov dauh gorngv, Mv duqv, mbuo mv haih zoux weic zuqc mbuo leih go yietc laanh yietc norm dorngx yiem. Liuz wuov dauh butv-zoih mienh aengx tov gorngv, tov bun Laa^saa^latv fai nzuonx mingh mbuox ninh nyei muoz-doic, dongh mv gaengh sienx Ziouv wuov deix wuov. Ninh maaih muoz-doic mv gaengh sienx Ziouv, bun ninh mbuo nzuonx daaih sienx Ziouv, mv dungx bun ninh mbuo daaih yiem yie yiem norm dorngx ndongc naaiv nyei kouv, oix zuqc yiem naaiv siouc kouv. Mv baac Apc^laa^ham gorngv, Mienh mv sienx naaic, meih bun mienh daic mingh nangh daaih aengx mingh mbuox ninh yaac mv sienx lorqc. Da'faanh ninh oix sienx naaic, maaih jienv Tin-Hungh nyei douc waac mienh, maaih jienv Ging-Sou, ninh sienx duqv aqv. Da'faanh ninh ngaengc mv muangx Ziouv nyei waac nor, meih zoux haaix nyungc za'eix yaac mv haih duqv. Hnangv naaic mbuo mv dungx hnamv gorngv mbuo haih jaax jouh borqv duqv, mbuo haih ciou mienh cuotv daaih, mbuo haih fungx taux mienh mingh wuov ndaangc. Mbuo yangh gen nyei mienh mv maaih haaix dauh maaih leiz fungx duqv mienh mingh yiemh gen nyei mienh. Daic mingh nyei mienh, Ziouv ganh liuc leiz ziangx dorngx bun ninh mbuo yiem mi'aqv. Mv taux mbuo, mv zeiz mbuo nyei gong. Mbuo zoux mv taux. Mbuo ganh zungv goux mbuo ganh mv duqv aqv. Mbuo ganh zungv buv mbuo ganh nyei maengc mv wuonv. Mbuo sin zaangc gox jienv mingh, nyauc jienv mingh, nyaah nquaqv jienv mingh, meih zungv noic mv duqv. Meih hnangv da'naaiv haih mingh zoux wuonh mbaeqv nyei sic? Mbuo mv dungx bun nyiec nyei mienh nduov mbuo. Zien leiz yiem Ging-Sou maaih mbuox mbuo nzengc. Hnangv naaic, se gorngv mbuo caux haaix dauh, mbuo maaih haaix dauh benx mbuo nyei kuv doic, mbuo longx-longx nyei zoux mienh weic bun ninh mbuo caux mbuo nzuonx daaih lorz Ziouv, bun mbuo nqa'haav hingv aengx haih juangc jienv dorngx yiem njien-youh nyei naaiv longx jiex. Tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo, bun mbuo baengh orn nyei yiem liuz, jiex hnoi mbuo buangh, mbuo maanc aengx gorngv jienv mingh oc. Tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.